Aleluya, Dios ta bon. Manera e kantika ta bisa, si nos hasi Dios nos prioridat, nos lo por tur kos den dje pasobra e ta bai duna nos e forsa, e poder pa biba riba kara di tera aki te ora ku Kristu bini bèk, mi rumannan. Mi rumannan tur un felis anochi. Dios bendishoná bosan kada un di un manera spesial awenochi un bia mas. Mi ta sumamente kontentu ku awenochi un bia mas nos por reuní huntu riba e plataforma online aki. Mi ta yam'el un sèl online, un iglesia online, par bon ku no ta e gebou, sino e rumannan ku ta reuní huntu. Hesus a bisa kaminda dos òf tres reuní den mi nòmber, einanan mi presensia lo ta huntu ku nan. P'esei awenochi nos ta konfia ku e Spiritu Santu ta e outor prinsipal dje estudio aki kende ta bai kondusí nos, guia nos, hiba nos na tur bèrdat, mi rumannan. Sí, nos ta hopi kontentu ku rumannan a join awenochi pa asina ku nos por ta sintá na pia di Kristu pa risibí mas di Su Palabra, pa sa e maraviyoso Palabra di Dios ku ta inspirá aki. Mi ta kere ta bon pa nos bai hasi un palabra di orashon, mi rumannan, ya asina nos por start mesora mesora ku e estudio bíbliko. Sí, laga nos resa. Nos bon Dios ku ta mora den alturanan di sielu, o Tata eterno, danki. Danki pa e gran privilegio ku ainda bo ta duna nos, o Señor Dios, ku nos por meditá, skrundiñá, pasa un ratu asin'aki, o Dios, sintá na bo pia den bo santu Palabra. Tata danki ku nos por ta entre e bibunan, Señor. Danki ku bo a mantené rosea di bida aki den nos i ku bo a kuida pa nos durante dia, o Dios. Danki ku bo a protehá nos so asina ku nos por a sali i regresá kas bèk kuidá pa bo angelnan santu. P'esei na e momentunan aki, o Dios, ku nos ta bai abri bo Palabra, nos no por hasi esaki sin bo poder. Nos no por hasi esaki, Señor, sin bo Spiritu Santu ta huntu ku nos. P'esei, o Dios, nos ta pidi bo pa bo bo presensia por ta huntu ku nos, pa bo por papia na nos mente, habri nos intelekto, habri nos komprendementu, habri nos huisio, o Dios, pa awenochi, Tata, Bo palabra por toka nos kurason, Bo palabra por sana, Bo palabra por kura, Bo palabra por inspirá fe den nos kada unu, pa asina, o Dios, nos ta stablesé den e fe ku ta nos baranka, Kristu Hesus. Tata di amor, bendishoná kada un presente, bendishoná e mente i e kurasonnan, I mi lepnan tambe, Señor, permití pa nan ta huntá ku e karbon sendí di bo altar, pa mi no papia nada di mi mes i mi ruman Steven tampoko, pero pa nos por papia tur kos ku ta bin dje kurason di Kristu pa wòrdu ministrá na bo pueblo, Señor. Tata, keda ku nos pa restu di e tema aki. Nos ta pidi bo huntu ku pordon di nos pikánan, den e poderoso i presioso nòmber di nos Salbador Kristu Hesus. Amèn. Bueno, mi rumannan, promé ku mi kuminsá, mi mester di un boluntario, mientras tanto ku ainda nos ruman Steven ta bai konektá un bes aki, mi mester di un boluntario ku ta rápido den teksto, un hende ku por kohe teksto pa nos rápidamente. Tin un boluntario ku ta bisa, Argenis, mi ke lesa e tekstonan pa bo. Un persona ku por lesa tekst òf ku por kuena rápidamente. Bo por skibi den chat, mi ta abri bo mic. Tin un boluntario, mi ruman? Nos ta studia Bijbel, nos ta studia Bijbel. Niun hende, bosan, de, de paso, tin, bosan tin bosan Bijbel? Rumannan tin Bijbel? Pasobra nos ta studia Bijbel. Ku e bo Bijbel, bo pen ku bo skref, bo marker pa aweró bo por nota e tekstonan tambe i bo por hasi nos pregunta. Ok, nos ruman Bertje ta deseá pa lesa e tekstonan pa nos. Ok, mi ruman, masha masha danki ku bo ta bai lesa esakinan pa nos. Nos ta sumamente gradesido p'esei. Ok. Bueno, ruman, bo por abri bo mic. Mi wak e ruman por abri su mic. Ok, bo nochi, bo nochi, rumannan. Bo nochi, mi brother. Sí, ok, danki, mi ruman. Ok, mi rumannan, siman pasá nos a studia e part sinku di lès kuater. Rumannan ta kòrda tòg nos a kue, nos a parti e lès ei den sinku parti, nos a kue diferente tema den dje, eigenlijk pa nos por a kab'é anto nos a kulminá ku e di sinku parti. Anto nos a mira klaramente ku e enemigu e ta asina astuto ku e ta bai usa lider òf ta usando lidernan religioso for di púlpito pa prediká un otro tipo di evangelio, un evangelio suave, un evangelio dushi, un evangelio barata ku ta hasi bo keda den bo comfort zone. Ta bèrdat? I nos a mira klaramente ku e evangelio ei no ta hiba e hende na arepentimentu berdadero. E no ta hiba e hende na arepentimentu berdadero, sino e hende ta keda eigenlijk den su sushedat di piká, mi rumannan. P'esei ta sumamente importante pa nos por paga tinu na kua tipo di evangelio nos ta skucha, pasobra kòrda ku ta un evangelio tin, pero e evangelio di Cristo, e evangelio puru, esun sólido, el a wòrdu pèrvertí, el a wòrdu manipulá dor di e enemigu. Anto Satanas ta usa hòmbernan i muhernan religioso ku aparensia di religiosidat, pero nan a nenga e poder di Cristo. Awenochi promé ku mi bai drenta den e tema profundamente, mi ke pa bo kue bo Beibel den e tekstonan aki. Kue bo Beibel un rato asina den Dos Timoteo kapítulo tres, nos ta bai lesa pa bo mira, pa bo komprondé na ki grado hende ta yega di manipulá e evangelio puru di Hesus. Anto kon nan ta bai hasié? Pasobra bo tin ku komprondé, ta p'esei te asina tantu religion ku denominashon kristian, nan tur ta bisa ku ta nan tin e bèrdat. Anto e ora nos ta andando kasi bo por bisa den un mundu di konfushon, pasobra unda ku bo bira bo ta tende no ta mi di e bèrdat, no, ministerio tal i tal, iglesia tal i tal. Di bèrdat? Anto nos ta bai komprondé ta dikon e kos ei a pasa. Miéntras nos ta analisando e temanan di hustifikashon pa medio di fe aki, mi rumannan, nos ta komprondé e evangelio sólido di Hesus despues pa nos por bai drenta den doktrina. Oke? Unda unda e mortonan ta, kiko a pasa ku e mortonan, ken ta Dios, ken ta e Yu, ken ta e Spiritu Santu, Típiko sta asina, e sabat, ki dia el a kambia, unda el a kambia, ke a kambi'é, alimentashon. Si nos no komprendé e evangelio sólido promé, hustifikashon por medio di fe bon, e ta bira difísil pa nos por bai aseptá e otro kosnan ku ta pará skibí den e Beibel. Pasobra nos ta bai aseptá nan, nos ta brasa nan pa medio di amor i pa medio di fe. Amen? Ok, Dos Timoteo capítulo 3, mi ruman stimá, bo ta lesa pa mi versículo unu te ku sinku, anto despues nos ta analis'é. Ok, e palabra ta bisa, Ma sabi esaki, ku den e último dianan tempunan trabahoso lo bin, pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesido na mayornan, ingrato, impio, sin amor, irekonsiliabel, ku mala lenga, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidó, imprudente, sobèrbè, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios, ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta nenga su poder, evitá e sorto di hendenan aki. Ok, ami lo pone kinan, evitá e sorto di doktrinanan kendenan ta bai presentá na bo. Bo ta bai mira un bèki ku ta di doktrina, e evangelio, e palabra di Dios, Pablo ta skibiendo Timoteo. Si nos analisá e tèkstnan aki bon, mi rumannan, Pablo ta papiando algu ku ta tumando lugá den su tempu i promé ku Hesus bin, es desir, den último dianan, e ta bisa, versíkulo unu. E ta bisa klaramente ku ta bai tin hendenan ku ta stimadó di plaser, stimadó di plaka, mamon ta nan dios, a, dios plaka. Un ta bira gabadó, arogantenan, blasfemadó. Desobedesidonan na nan mayornan, un sinnúmero di palabra i karakterístikanan ku Pablo ta pone kilan. Pero loke ku mi ke para ketu na dje ta versíkulo kuater, mi rumannan. Anto versíkulo tres ta kabando, e ta bisa na versíkulo tres, Odiadó di loke ta bon. Bo wak e tekst ta bisa, Odiadó di loke ta bon. Awe nochi bo ta bai mira, mi rumannan stimá, ku Satanas ta odia loke ku nos ta bai presentá awe nochi aki na bo. E mensahe aki, e mensahe Satanas tin rabia riba dje. E mensahe aki esun sólido. Rumannan mes ta bai mira i ta komprendé ta dikon diabel no ke pa e tipo di temanan aki wòrdu prediká na iglesia i no ke pa niun hende sa di dje. Ok? E ta bisa nos klaramente na versíkulo kuater, Traidó, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios. E hendenan aki no tin amor pa Dios. Nan no ni konosé Dios, nan mi pone asina. Pasobra Beibel ta bisa esun ku stima konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Awe ta bin, versíkulo sinku, kiko nan tin? Aparensia di ta religioso, pero kiko nan a nenga, mi rumannan stimá? E poder di Kristu, e Spiritu Santu, nan a neng'é. Pablo ta bisa akinan, mi rumannan stimá. Kere e parti ke mester ta duidelijk awenochi pa bo por sa ta den ki tempu bo ta bibando aktualmente, pa bo no kore tor di tur tipo di bientu di doktrina. Saminá tur kos, retené loke ta bon. Bai na e lei i e testimonio. Si nan no papia enkuanto den armonia ku esakinan, pasobra nan no tin lus den nan, mi rumannan stimá. Kre esei ta duidelijk. Awor, den konteksto, Pablo ta spièrta Timoteo ku algu masha masha importante mes. Pablo ta yega na e kapítulo kuater awor di dos Timoteo, laga nos lesa versíkulo unu te ku tres. Wak kiko Pablo ta spièrta e hóben Timoteo aki. Na mi lesa te ku kuater pa bo. Versíkulo unu te ku kuater. Dos Timoteo kuater, versíkulo un te ku kuater. Bo por les'é pa mi, mi bròder? E ta bisa, Mi ta hurá bo den e presensia di Dios i di Kristu Hesus, kende lo husga e bibunan i e mortonan. Mi ta hurá bo dilanti di su aparishon i su reino. Prediká e palabra, Kiko tin sea hasi, mi bròder? Prediká e palabra. E palabra. Mei ku nos ta mira ta kua ta e palabra aki ku Pablo ke men di ku Timoteo. Oke, ki mas ta bisa? Sea prepará na tempu i for di tempu. Spièrta, reprendé, eksortá ku hopi pasenshi i instrukshon, pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas. Ki nan no ta soportá, mi bròder? Doktrina sano. Aha, ke men ta p'esei Pablo ta spertando Timoteo bis'é ku wak prediká e palabra no, sea na tempu i for di tempu, na momento oportuno òf inaportuno. Timoteo, bo tin ku prediká e palabra. No ta keda na abo si, Timoteo, ku hendenan ta kere òf ku nan ta kombertí, ku nan ta boutisá, no. E spiritu santu ta obra den e kurason, pero bo trabou ta, Timoteo, prediká evangelio. Dikon, Pablo? Pasobra el a bisa, E tempu lo bin, nos ta bibando den e tempu kaba, mi rumannan. E di e tempu lo bin ku nan lo no soportá doktrina sano mas. Pero kiko si nan ta gusta? E tèks ta sigui bisa. Kiko si nan ta enkantá kuné? Ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo akumulá pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí ke tende. Pari na un ratu. Ke men di, si bo mira bon, e ta bisa nan mes deseonan. Ke men e deseonan aki no a wòrdu someté na Kristu, pa nan por ta kargá ku e deseonan di shelu, a e fruta dje Spiritu Santu, nan a keda den e mesun kondishon, nan no a kombertí. Rumannan ta ei? Hendenan aki no a kombertí. Ta p'esei e deseonan no a kambia, e motivonan no a kambia. Nan no a kambia pasobra nan a nenga e poder di Kristu. Esun ku tin ku obra den e persona nan a neng'é, kual ta e Spiritu Santu. Nos ta ei? P'esei e ta bisa, pa nan satisfasé nan mes deseonan, nan lo akumulá, nan ta pone un lista dje predikadornan ku mi sa ke mi ta gusta. A no, esei no, esei ta muchu brutu. A no, esei ta muchu duru. A no, esei ta bicha ku muchu dirèkt. No, esei mi ta skrap efe mi lista. No, mi ta habri su YouTube mes. Anto nan ta kues nan pone nan na lista asina aki. A no, esaki si mi ta gusta ku e ta, e bo sa tin ora e ta papia un tiki ku e hari asina aki, mi ta keda, mi ta gusta ku e ta papia, bo sa. E ta papia bunita. Bo ta papia kon bunita ke por ke. E mensahe ke ta prediká ta e bèrdat? No sei? Pasobra ta esei mester ta e kos. Pasobra Pablo a bisa Timoteo, prediká e palabra, Timoteo, no manipul'é. No drech'é pa bo propio gusto pa hendenan por sinti dushi, no. Predik'é. Juist. Bon. Pak, e ta bisa no, pa, pa, pa nan lo bira na loke ku nan orea ku ta kishikí ke tende, nan no ke atendé ku e palabra sólido di Dios. So nan ta bisa bo, prediká mi amor, Argenis. Prediká mi amor. Den estudionan aki nos a mira, mi rumannan, ku Jeremias ta bisa, Jeremias 31 ta bisa ku amor eterno mas stima bo. Di bèrdat? Pero e otro un profeta, Isaías, tin un kaminda ke ta bisa, Nos tin ku prediká e palabra, yama hendenan na nan piká, yama e e e e piká na su nòmber, grita duru, sone trompèt. Anto otro kaminda e ta bisa, Isaías 56, e ta bisa ku si mi no prediká e palabra, bo sa kon Dios ta yama mi? Kachó mudo ku no ke blaf. Awor mi ta puntra, ta Isaías ta ta inspirá òf Jeremías? Tur dos. Tur dos ta ta inspirá. Ke men nos por bisa ku aya banda no e ta papia di amor anto aki banda e ta papia di no ta tur dos ta ta inspirá. E asuntu ta ku Dios ta reprendé nos, disipliná nos, pasobra e ta stima nos. Anto kaminda nos no ta tende, e ta papia un tiki duru ku nos, pero ta pasobra e stima nos. Nos ta ei? Amen. Steven, welkom huntu ku nos, mi brother. Danki pa join. Blessing, blessings. Nos ta ei. Nos ta ei. E mensahe, en berdad, manera bo a binta trese el Argenis, en berdad e ta lanta e rabia dje enemigu, pasobra, wak, diabel no ke pa nos yega na santifikashon. Amen. Pasobra manera e no ke pa nos krese den Cristo. E no ke pa nos duna fruta. Kòrda bon, santifikashon ta e kaminda ku bo ta duna fruta. Juist. Bo a drenta ku hustifikashon, ok, bo tabata shushi, bo tabata malu, bo tabata prostituta, bo tabata ladron, whatever ku bo ta, Dios pa medio di fe a hustifiká bo. Amen. Bo manera si bo limpi limpi, ke men awor bo a bira ex ladron òf ex prostituta òf ex tur tur e konan ku bo por ta tabata ta, ta ex. Juist. Pasado, Dios a limpia bo. Ta wou ku bo ta drenta santifikashon, bo ta kuminsá duna fruta. Anto e no ke koe? No. Pasobra bo ta kòrda kiko Juan a bisa e fariseonan ora nan a kore bin tende den desierto? Duna fruta di boso kombershon. Sí, duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. Bo a repentí? Bo a bisa bo a repentí? Unda e fruta ta? Bo a keda menkó. No tin kambio den bo, ta p'esei e enemigu tin rabia ora ku e mensahe berdadero wòrdu prediká, pasobra e mensahe berdadero sí ta hiba e hende na repentimentu, kombertimentu berdadero, ku ta duna fruta ku ta kuadra ku repentimentu. Mire, ta p'esei e enemigu tin rabia riba dje. Juist. Tremendo, mi ruman. Sí. Awor na mi pone un tekst mas den mes un Timoteo aki, pero nos ta bai kapitulo um, 2 Timoteo. Nos ta bai 1 Timoteo. Ban ku mi, 1 Timoteo kapitulo 6. Anto nos ta bai lesa versíkulo 3 te ku 6. Aki nos ta bolbe mira trobe E motibu kendenan aki ta prediká un otro tipo di evangelio. Laga nos wak ke ta bisa. Si un hende ta si, si un hende ta siña un doktrina diferente i no ta bai di akuerdo ku palabranan sano, esnan di nos Señor Jesucristo. I ku e doktrina ku ta segun santidat, e ta orguyoso i no ta komprondé nada, ma e tin un opseshon enkuanto preguntanan kontroversial i pleitamentu tokante di palabra, for di for di kualnan ta lanta envidia, pleitu, palabra di abuso, sospecho malu, i pleitamentu konstante entre hendenan ku mente korupto i privá di e bèrdat. Kende ta suponé ku santidat ta un medio pa hasi ganashi? Ke men di kiko pa bo mira un hende nan ki ta yega no pero bo mira kon Pablo a kumins'é e ta bisa si un hende ta siña un otro un doktrina diferente i no ta bai di akuerdo ku palabranan sano, esnan di Señor Hesu-Kristu. Ke men di, si bo mira bon, e doktrina aki no ta di Pablo el a bin. Ta di Kristu a wòrdu duná na Pablo. El a wòrdu duná, instruí na e apòstelnan. E apòstelnan a lanta inventá un tipo di siñansa pa gana fama kuné, pa ta konosí. No, mi rumannan, e ta bisa klaramente ta di Señor Jesucristo i ku e doktrina ku ta segun santi kiko? Santidat. Nos ta ei? Keda e doktrina aki na kiko ta hiba mi? Na hustifikashon, santifikashon i na final glorifikashon den Cristo. Nos ta ei? Anto e ta bisa nos klaramente Ken ta esnan ku ta prediká un otro un tipo di evangelio? E ta bisa e ta orguyoso i no ta komprondé nada. Ma e tin un opseshon enkuanto preguntanan kontroversial i pleitamentu tokante di palabra, for di kualnan ta lanta envidia, pleitu, palabra di abuso, sospecho malu, etsetera. Anto e ta bisa na seis, na mi ku e seis, e ta bisa ma di bèrdat Santidat akompañá pa kontenimientu ta di gran ganashi. Pasobra ta esei ta santifikashon kual ta bida largu. Einan nos bida kuminsá. Nos ta ei? Awor, si Pablo ta menshoná tantu bia asina aki e palabra, e palabra, e palabra, laga nos ban wak kiko Hesus a bisa enkuanto e palabra. pa nos por mira klaramente ku ta di Hesus el a bin. Na mi ku e promé pabo ku mi bai serka the man himself, Galata kapítulo unu, nos a studi'é hopi pero mi ta touch awor aki un bia mas. Galata unu vèrsikulo dies te ku diestres. No, na mi ku e te dies te ku diesdos. Pasobra ta fabor di hende ku ta buska mi ta buska awor òf di Dios? Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ainda ta hende mi tabata trata di agradá, lo mi no tabata un sirbidó di Kristu. Pasobra mi kier pa boso sa, rumannan, ku e evangelio ku mi a prediká no ta segun hende, pasobra mi no a risibié for di hende, ni ningun hende no a siña mi esaki, ma mi a risibié pa medio di un revelashon di Hesu-Kristu. Ken a duna Pablo e evangelio aki, loke ku Pablo ta prediká, loke el a prediká na Roma, na Korintio, na Efesionan, na Filipensenan, na Galationan? Ken a dun'é e evangelio aki? Hesu-Kristu. Kristu! Ate ta bis'é aki, Mi no a risibié for di ningun hende sino dor di un revelashon di Hesus. Amen. Amen. Awor, Hesus tambe a instruí i siña e disipelnan, e apòstelnan, e evangelio ku nos ta prediká aki, mi ruman. Ta p'esei, ora bo tende un pastor òf un lider religioso ku ku ta ku ta título e tin, ku ta profeta e ta, ku ta apòstel e ta, kiko ke por ta? Kanalisá e evangelio ke ta prediká i ke ta kuadra ku esun bíbliko òf nò. Pasobra einan bo ta haña sa ke ta un profeta berdadero, un apòstel berdadero, un maestro berdadero òf un pastor berdadero. Einan. So si e e palabra di Dios, e evangelio no ta hiba bo na santifikashon, anto e ri lubidá. Lubidá. Pasobra el a salta yen kos di nan manera nos a studia bia pasá. E ta ku e transformashon kambia pone na lugá di santifikashon, kambia santifikashon pone na lugá di transformashon. Rumannan dei, laga nos ban wak un tèks rápidamente den Mateo kapítulo kuater, vèrsikulo diesocho i diesnuebe. I ora Hesus tabata kana kantu di laman di Galilea, el a mira dos ruman hòmber, Simon, kende tabata wòrdu yamá Pedro, i su ruman Andres, ta tira reda den laman pasobra nan tabata piskadó. I el a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso piskadó di hende. Hesus di, Sigui mi, i lo mi hasi boso piskadó di hende. Anto kiko Hesus a hasi eigenlik? Laga nos lesa versíkulo bintitres. Wak ki Hesus a hasi ku e apòstelnan, ku e multitutnan aki tur. Wak, versíkulo bintitres. Ke el a hasi? I Hesus tabata pasa den henter Galilea, i tabata siña den nan snoanan, i proklamá e evangelio di Reino i kura tur sorto di enfermedat i tur sorto di malesa den e pueblo. Hesus tabata hasi kiko? Siña. Versíkulo, kapítulo sinku, versíkulo un i dos. I ora Hesus a mira multitutnan, el a subi bai riba seru, i ora ku el a kai sinta, su disipelnan a bin serka dje. I el a habri su boka i a kuminsá siña nan, bisando. Ke el a kuminsá hasi? Siña nan. Ke men, Hesus ta ta duna siñansa. E ta ta prediká, e ta ta siña, e ta ta instruí, e ta ta korigí. A Hendenan ta ta warda e Sabat malu, el a bai siña nan kon pa warda e Sabat, kiko e Sabat ta ta nifiká. Nos ta ei? Awor, e Hesus aki, promé ku el a bai shelu, el a hasi un orashon masha masha bunita mes na e Tata pa ku su disipelnan. Ban ku mi rápidamente den San Juan kapítulo dieshete, nos ta lesa vèrsikulo dieshete te ku diesnuebe. Juan kapítulo dieshete, vèrsikulo dieshete te ku diesnuebe. Santifiká nan den e bèrdat, bo palabra ta bèrdat. Meskos ku bo a manda mi den mundu, ami tambe a manda nan den mundu. I pa nan mi ta santifiká mi mes, pa nan tambe por ta santifiká den bèrdat. Amèn. Ke men, e tèks ta bisa nos klaramente despues ku Hesus a siña nan, instruí nan, splika nan tur kos, awor e ta hasi orashon e Tata, e ta bisa, Santifiká nan, tur esnan ku ta kere den mi nòmber, ku ta kere den mi, santifiká nan den e bèrdat. Kiko ta e bèrdat? Bo Bo palabra ta bèrdat. Amèn. Anto e di, Pa nan mi ta santifiká mi mes, pa nan tambe por ta santifiká den bèrdat, es desir, den e evangelio ku mi a siña nan, den bo palabra. Pasobra Hesus a bisa ku el a warda e palabra tambe di su Tata, anto el a duna nan tambe pa warda. Nos ta ei, mi rumannan? Ke men komo esaki, komo komo un bottom line, komo un un fundamento ku nos a kue tèkstnan aki, nos ta komprondé dikon Satanas tin asina tantu rabia riba e mensahe ku mester wòrdu prediká aki, e bèrdat sólido. E mayor ei e bèrdat aki na Argenis ta loke ta santifiká hende. Korekto. Ta p'esei e ora ei lokual ku bo a kue den prinsipio, Pablo spièrta Timoteo e ora ei pa prediká e bèrdat ei. Pa e hende por yega na santifikashon e tin ku risibí e bèrdat sólido ei i no gewoon un entertainment, un motivational speech, bo sa? Juist. Dos tèks, sobrá predikashi na mi mes palabra. Korekto. Wak, men, nos tin ku bolbe bèk na e Beibel. Korekto. Na e palabra sólido ku Hesus a siña, ku e apòstelnan a siña. Nos tin ku bai bèk Beibel, pasobra eiden nos ta bai haña santidat. Amen. E ta bai transformá nos pa nos ta santu meskos ku E ta santu. Amen. Amen. Juist, ta p'esei tin ora, Argenis, wak, tin be tin hende a, a no tin e kustumber di kue hopi tèks di Beibel. Pasobra hende no tin e kustumber, hende deskustumbrá di habri Beibel. Juist. Den e estudionan aki i otronan ku nos tin, nos ta motivá hende pa habri Skritura. Juist. Te nos ta kue tantu tèks, pasobra e Beibel mester wòrdu habrí. Korekto. Anto kon nos ta stimulá rumannan tambe, Steven, kon pa nan mes por komprondé Palabra di Dios bou di guia di e Spiritu Santu? Amen, amen. Sí, pasobra e e kon no ta hende, e kon ta Dios guiando bo ora bo habla e palabra. E Spiritu Santu guiando bo den tur bèrdat. Ke men independiente di Ergenis, independiente di Steven, e Spiritu di Dios wak nos un banda, ta abo ku Dios, Dios ta bai guia bo atraves di su Spiritu Santu. Amen, amen, mi ruman. Bo manera ke men idea ta yori Ergenis, dia ku ami òf abo no t'ei, otro rumannan ta habri otro Zoom òf sesión personal prediká e evangelio aki ku ta hiba hende na arepentimentu, kombertimentu berdadero, santifikashon. Esei ta e idea, Steven. E mensahe tin ku wòrdu prediká. Manera bo a bisa, si Dios tuma e rosea di bida aki fei nos, e mensahe mester prediká, e obra no por para. No. Al kontrario, nos tin ku nos tin ku pura e binida di Hesus, Pedro ta bisa. Nos tin ku prediká e mensahe a gran bos pa e por yega pa nos por bai kas pa kaba. Juist, asina mes. Bo komprendé? Ok, ora komo esei komo fundamento, Steven, nos ta bai e siguiente slide. Juist, juist. Pa nos por drenta den e kos mes. Awor ku di sinta. Juist. Nos tin un teksto hopi poderoso riba pantaya aki, nanan. Bo ta deseá di les'é, mi ruman Bertje? Ok. E ta bisa 1 Korintionan 1, versíkulo 30 i 31. Pasobra dor di dje boso ta den Kristu Hesus, kende a bira pa nos sabiduria for di Dios, hustisia i santifikashon i redenshon. P'esei, manera ta pará skibí, Laga esun ku ta gaba, gaba den Señor. Amen. Den ke nos tin gaba? Den Señor. Den Señor. Awor, dikon nos no por gaba den nos mes, mi rumannan? Nada bon di nos enton. Tin nada bon di nos. Bu. Bon ta P'esei Dios. Bijbel ta bisa nos no den Efesionan 2 ku e e e salbashon aki ta pa medio di grasia eso e ta pa nos no gaba. Pa mi Juist, bisa juist. tama traha duru, tama hasi esfuerso, tami de, tami dat, Dios a ta sa ku e di no, esaki ta un regalo e ta bira kla. Juist, Pa bo kla. gaba. Juist, ke men esun ku a kuminsá e bon obra den boso. E mes ta termina. Amen. Ke men di kel a kuminsá? Bon obra den boso. Amen. Ke men di ten a kuminsá e bon den bo. No ta nos ta tin un bon ku nos a start no, no. Ta su bon ta obra den nos. Asina mes. Juist. Tremendo, tremendo. Tremendo. Ok, ke men si bo mira bon Pablo ta bisando na e Korintionan akinan, for dje promé kapítulo, e ta bisa ku Dor di dje, es desir, Cristo, dor, no, pasobra dor di dje, boso ta den Cristo, dor di Dios, boso ta den Cristo, kende a bira pa nos sabiduria for di Dios, es desir, Cristo Hesus, hustisia i santifikashon i redenshon. E tres pasonan den e plan di salbashon. Bo ta kòrda kinan ta? Hustifikashon, santifikashon i na final glorifikashon, kual ta redenshon bo ta haña pará skibí kinan, mi ruman. Sí? Yes, yes. Ke men di Hesus eigenlijk ta den, òf mester ta den tur e tres fasenan aki. Juist. Hesus ta komienso, Hesus ta kabamentu. E di, Ami ta e Alfa i Omega. E ta kuminsá ku bo, e ta terminá ku bo, drentando e, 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 e Reino Selestial. Ke men di Hesus, p'esei Hesus eigenlijk, um, Argenis, um, um, Pedro a bisa, no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin niun nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual hende por wòrdu salbá, ku ta Amen. Kristu Hesus. Amen. Hesus ta sentral den tur, tur, tur kos ku nos prediká. Evangelio mes ta drai rondó di Kristu. Juist. Juist. Awor, Steven, mi por pretendé di usa, manera Pedro bisa, mi por pretendé di usa e nòmber di Hesus, pero sin tin Hesus den mi bida. Ya, ya, ya. Bo sta ei? Sí, mi por usa su nòmber, sí. Sí, pasobra Pablo mes a bisa nan ta hasi asta ganashi Korekto. evangelio. Juist. Pidi tra plaka ku evangelio. Enton e konai ta hopi tristu. Pasobra e hende sinsero, ora e wòrdu engañá, e ta bai kere fásil mas. Ora ku e bèrdat bin mes, e ta bisa, No, esakinan tambe ta riba plaka nan ta. Juist. Anto, ta tin un tempu, Pablo a bisa tene ki, Esun ku ta prediká e evangelio ta biba eigentlik pa medio di evangelio. Juist. Pero e di, Wak, mi ta sigui traha mi tènt, pasobra mi no ke pa evangelio wòrdu strobá, dus mi ta sigui traha den banda. Pasobra mi no ke pa iglesia, e evangelio wòrdu tachá, e hende pensa ku ta riba plaka mi ta. No, mi ta traha pa mi mes, sòru pa mi mes, pero mi ta prediká evangelio. Juist. Sí, ku mi hopi serio Pablo tuma e kòpi. Asina mes, mi rumannan. Tremendo. E mesun Pablo atrobe, papiando ku e kristiannan na Roma, Pablo ta spièrta nan, e ta bisa nan na Romano tres, bintidos promé. Ke ta bisa, mi ruman? Romano tres, bintidos. I e ta bisa, Esta e hustisia di Dios pa medio di fe den Jesucristo, pa tur esnan cu ta kere, pasobra no tin distincion. Amen. Lesa binti versiculo binticuatro mesora. Siendo hustificá gratuitamente dor di su gracia pa medio di e redencion cu ta den Cristo Jesus. Amen. Amen. Si rumannan mira bon, Si rumannan mira bon den den e e e estudio aki, boso ta bin mira ku tur kos ta basá riba fe, mi rumannan. Fe ta nifiká ku nos tin ku kere den loke ku nos no ta mira, pero nos ta kombensí ke t'ei, òf ku nos lo risibié. Fe ta nifiká ku nos tin ku kere, mi rumannan. Bo sa ku tin hopi bia nos ta kere den kosnan ku nos nos tin tendensia di mira, pasobra asta nos no ta mira nan, pero nos tin tendensia di mira nan muchu mas lihe ku nos tin ku kere den Dios. Bijvoorbeeld, bo bai un pais, promé bia bo a mira e taksista, bo a kere den dje, bo a drenta kai sinta, bo ta kere ku e por hiba bo bo destinashon san i salvo. Nunka bo no a mira e piloot. Bo no sa kon bo e ta kondusí, pero bo a drenta kai sinta den avion bula nuebe ora largu. Bo a kere den e piloot. Bo sa ni unda bo ta bai. Juist! Bani djesei, kuantu di nos ta drenta lift diariamente? Komo bo sa ku e lift ta baha bo i subi bo bek sano i salvo? Bo a kere den dje. Anto bo sa, Argenis, mene awe mi tabata wak, na China nan tin e autonan ku ta kore sin shofèr. Si, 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 si. Kebè no tin hende ta stuur e auto, e auto so ta kore. Juist. Pero bo tin e fe, of ya, bo ta kere, mihó bisa, ku e outo sin shofèr ta hiba bo bo destino. Korekto. Sin, sin, sin kousa niun aksidente ni nada. Awel si. E Juist. Letterlijk, wak, pasobra kontrali di fe, Bijbel ta bisa bo den Hebreo kuater, Hebreo diesun, e ta bisa bo sin fe ta imposibel pa bo agrada Dios. Agrada Dios, juist. Kema e hende ku no tin fe, na promé lugá, e no por wòrdu hustifiká, pasobra e ta kere. I si e tabata kere i a stòp di kere un tiki den Dios òf a duda, e no por kana ku e proseso di santifikashon. Ta p'esei e título dje tema ta Santifikashon pa medio di fe. No ta hustifikashon so ta pa medio di fe, santifikashon tambe. Nos tin ku kere den e koi. Juist, juist. Mesun kos ku nos ta kere ku nos ta wòrdu hustifiká pa medio di fe dor ku nos ta ta un pekador, nos ta ta shushi di piká, nos tin ku kere tambe ku santifikashon tambe ta pa medio di fe, mesun kos ku glorifikashon. Korekto, pasobra wak, kòrda bon, den santifikashon, kòrda bon, ta hende malu bo, Dios a saka bo fo'i fo'i di un sistema ku un karakter malu, ku ku kustumbernan malu, e men ta deskustumbrá, bo ta bai deskustumbrá, anto Dios transformando bo, pero bo mester por kere ku Dios por transformá bo. Bo mester por kere ku, ey, si mi tabata huma, e koe tin ku kita, viktoria riba riba e pikai. Amen. Ah, si mi tabata bebe kòfi, viktoria riba kòfi. Bo kome? Dus tur kos nos tin ku kere pa medio di fe den Kristu Hesus, ku ta E ta esun ku ta bai obra den nos tantu pa kier komo pa hasi, Filipensenan dos versíkulo dieskuater si mi enterá, tantu pa kier komo pa hasi, diestres, no? Komo pa hasi segun su bon. boluntat. Wak, e kaminata ki Argenis, bo ta start ku Kristu. I bo ta sigui ku Kristu. No laga bai. Esei ta e point. No laga man di Hesus bai. Amen. Anto bo sa ki ta dushi, Steven? E mal ku nos a mira Dios a obra e kos ei un bia den nos bida, Nos ta fo, e fe ei ta wòrdu fortalesí di tal manera ku eigenlik nos lo bai yega na un fe inkebrantabel, un fe na prueba di tur kos. Pasobra bo ta kere ku Dios a hasié pa bo, l'e bolbe hasié un bia mas. I si e no hasié na e momentu ku bo a spera, ei lo mi sigui kere pasobra un dia lo mi kere tòg ku l'e bai hasié. Bo por manera, mi ruman? E Dios di nos ta sirbi, e Dios di ayera, awe i pa tur eternidat. Mi tin un sita, bo sa, bo papia un kop, bo a buta un sita den mi mente. Bo sa, la mi, la mi kompartí e. Pasobra e ta klòp ku loke bo ta bisa akinana. La mi kue, mi ta kopi'é. Den e chat pa e rumannan tambe. Sí, juist, la mi penti'é pasobra Ba papia un ko, anto e ko a lanta un sita den mi mente. La mi, la mi les'é. Ta di e chat. La mi les'é. E ta bisa, On the other hand, esaki ta Testimonio para la Iglesia, tomo sinku. E ta bisa, On the other hand, every ray of light chairs will be yield a harvest of light. E ta bisa bo, Temptation once resisted will give power to more firmly resist the second time. Every new victory gained over self will smooth the way for higher and nobler triumphs. Every victory is a seed sown to eternal life. Poderoso cita. Mira ke men tentashon una bes resistí lo duna poder pa resistí un segundo bia. Kada viktoria nobo ku bo gana riba e ami lo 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 suavisá e kaminda pa un triunfo mas grandi. Tur viktoria, sí, tur viktoria ta un simia ku a wòrdu sembrá pa bida eterno. Tremendo! Poderoso sita, mi ruman. Bo a bent'é den e chat, mi ta mira e hòmber. Sí, sí, e te, e te, e te. Amper, mi kier sa ma mand'é pa un hende. Ta con e koe bai asina bo. A teki, everyone, sí. Juist, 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 juist. Juist. Rumannan por saka su potret. Bo tin e den Testimony for the Church, ya? Sí. Sí, sí, sí. Juist. No, tremendo. Ke men di, una bes bo resistí, bo haña victoria, segundo bia ta bira mas fácil. Mas fácil, mas fácil. Ma mire, Amen. Pero ta kuminsá na e promé chispa ei, e promé viktoria ei, mi por e, pasobra Cristo ta na mi fortalesa, te ta yuda mi vense. No ta ami, Hesus den mi. Asina Amen. na viktoria. Amen, amen, mi ruman. Tremendo. Ok, Pablo wou na iglesia di Tesalónikanan. Pablo ta bisa e tesalonisensenan lo siguiente, Dos Tesalonisensenan dos, versíkulo diestres. Poderoso, wak ke ta bisa, mi rumannan. Ma nos mester gradisí Dios semper pa boso, rumannan stimá di Señor, pasobra Dios a skohe boso for di prinsipio pa salbashon, pa medio di e obra di santifikashon dor di e Spiritu i fe den e bèrdat. Awor mi ta puntra mi mes, bo sa ta kuantu kaminda den Beibel e kos aki ta paresé? Anto hendenan ta bisa ta un koi loko nos ta prediká aki. E kos ku nos ta bisa ta bèrdat, e kos ta asina. Wak kuantu Pablo a papia na iglesia di Roma, na e Korintionan, na Efeso, na tur kaminda, den Echosnan. E ta yega na e Tesalonikanan tambe ta bisa nan ku tende, Dios a skohe boso no di antemano, fo'i prinsipio el a skohe boso pa bo pa boso wòrdu salbá. Anto boso ta bai wòrdu salbá tambe pa medio dje obra, e trabou ku ta tumando lugá den boso bida despues ku boso a kere ei, ta e proseso di santifikashon ku ta tuma lugá atraves dje Spiritu Santu. E fe aktivo ku ta obrando den bosan ei, e fe ku ta den e bèrdat. Rumannan wak e? Tremendo sita. Fe. E fe atrobe, Steven, pasobra te fe ta obra no. Nos tin ku kere ku Dios ta kapas i e tin e poder pa hasié. Juist. E, wak, nos tin komprendé esaki, mi rumannan. Ora mi bisa ku. e tentashon di Satanas ta asina duru, mi ta bisando ku e e e e Satanas tin poder pa Mas poder. tenta mi, no, no mi ke bisa mas ku Dios, mi ke kina ainda. Pero loke ku si mi ta bisando ta mi òf mi ta dunando boka ta, mi ta atmití ta ku Satanas tin hopi poder. Sí, sí, Esei sí. ta loke mi ta atmitiendo, tòg? Satanas tin hopi poder i e tentashon ku e ta pone den mi kaminda ta un tentashon ku kasi mi por resistié paso e ta un tentashon poderoso. Ken a krea Satanas? Dios. Dios! Lucifer. Dios no ta todopoderoso? Amen. Ta nifiká ku e poder ku mi ta pensa ku Satanas ta presentá ei na mi atraves di un tentashon ku mi ta bisa, E, e, mi por, mi por resistí e kos ku mi ta kai den dje homo, mi ta hopi débil. Bo tin ku kere, pasobra bo ta kerendo ku Satanas tin hopi poder. Bo tin ku kere ori ku Dios tin muchu mas poder ku Satanas pa hasi bo kana den obedensia sin kai den e tentashon. Amen. Pa bo por para firme, bo tin ku kere den e kos ei. Juist. Dikon? Pasobra e palabra ta bisa, nami kue, e palabra ta bisa nos, mi rumannan, den, nami mira ku ta dos Pedro mi ke sa ta, ku Dios ta buska un salida semper. Semper, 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 semper tin un salida. Nos no por bisa ku no ta asina. So semper tin un salida. Laga nos kue tekst mi ke sa ta den dos Pedro. Esei? 2 Pedro 2, versículo 9. Anto 2 Pedro Señor 2, 9. Aha. Anto Señor sa tambe kon pa reskatá e santunan for di tentashon, Hmm. i kon pa tene e inhustunan bou di kastigu pa e dia di huisio. Ke men, Dios sa perfektamente kon e ta buska un salida pa Argenis ora Argenis a ñe tentá. Claro, te para skibí ki, pasobra e stima mi, e ta bai buska un salida, so el a mira ku mi ta mi ta un tiki débil einanan, pero e ta buska un salida pa mi. Ora ke na mi e salida, mi tin ku gara na dje, pa medio di fe atrobe, mi tin ku gara na dje di manera ku mi por resistí enemigu, mi rumannan. Pasobra e ta bisa, Señor sa tambe kon e ta reskatá e santunan for di tentashon. Otro kaminda Pablo ta bisa ku niun tentashon ku nos haña no ta sufisiente ku nos no por karga, pasobra Dios ta duna nos forsa pa pasa den e kos ei. Amèn? Ok. No, ya komo nos ta pegá einan, un Pedro unu sinku. Kendenan ta protehá dor di e poder di Dios pa medio di fe, i pa e salbashon ku ta kla pa wòrdu revelá den e último tempu. Amèn. Ba mira ke fe ta bolbe bin dilanti atrobe mi rumannan. Ketu bai. Ketu bai, diki diki e ta bin dilanti. E fe aki ta un fe aktivo. Nos ta papiando di dje. Sí? Awor ban wak kiko, ba kue ba bis'é awor, Steven, awor nos ta les'é. Kiko ta e fe aki? Hebreo diesun seis. Sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios mester kere ku E ta i ku E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'é. Amèn. Amèn. Sin fe nos no por kana den santifikashon. No, e no ta bai. E no ta bai. E no ta bai. Wak, e ta imposibel, ta un lenguahe straño bo ta papiando einan, e no ta bai. Ni mas ke bo hasi. Mester ta bisa bo, sin fe ta imposibel pa agrad'é. Wak, kon bo ta agrad'é? Pasobra ora bo wak, segun mi ta versíkulo sinku, versíkulo sinku ta papia di, di, laga mi wak, e ta papia di Enok. Ta di Enok, sí, nan mi lesa e papia ta bisa, pa medio di fe Enok a wòrdu transladá pa e no mira morto, i e no a wòrdu hañá pasobra Dios a translad'é, pasobra el a optené e testimonio, skucha bon, ku promé ku el a wòrdu transladá, e tabata agradá Dios. Mir'é, ke men su kaminata, e ta bisa bo Enok a kana ku Dios, to, den Génesis, den Génesis e ta bisa bo kapítulo sinku, el a kana ku Dios, e kanamentu tabata un kana, un kaminata di fe, Amen. Anto e tabata agradá Dios. Dikon? Pasobra e tabata biba den e boluntat di Dios, den Juist. santidat, E den tabata obedesé santifikashon, Dios. pa medio di fe. Ta p'esei wak, no ta por nada e outor. A hinka Enoc den e e galeria di fe. Amen. Anto trai Enoc djis, papiando di Enoc, bo i dje el a bisa sin fe ta imposibel. Ke men si bo ke papia di kana ku Dios of kana den santidat bo mester tin fe den dje. Amen. Juist, pasobra e ta bira imposibel argen. Kon, kon, pasobra wak, bo no tin e forsa. Juist. Nos niun no tin e forsa, no importa kuantu aña bo tin den iglesia, binti, trinta, kuarenta, bo no tin e forsa. Lagando Cristo su man bai pa dal abo. Korekto. Juist. Un momento bo ta kai duru tambe, Steven. Nos a komprendé? Ok. Nos ta sigui ora ei. Nos tin drenta den un kofe fel aki, pero bo ta bolbe mira ta kita bin dilanti. Laga nos ban wak. Ke tekstnan ta bisa, mi ruman? Lukas nuebe versíkulo tres ta bisa, I el a bisa nan, No hiba nada pa na kaminda, ni garoti, ni saku, ni pan, ni plaka, ni ningun túnika èkstra. Bertje, Dikon? Dikon Hesus ta bisa e disipelnan, e apòstelnan ora nan ta bai prediká, No hiba nada pa kaminda? Dikon bo Pa ta nan, kere? por ta pa nan no tin ku dependé riba nada, pa nan tin ku dependé solamente di nan fe. Tremendo! Tremendo! Pasobra nan tin dependé kompletamente riba Dios. Juist. Totalmente. Amen. E ta konta pa nos tambe awe. Pero nan mester ta tin fe e ora ei ergens. Juist, pasobra te fe ta bai obra den e obra misionero aki ora nan bai. Korekto, ke men So si nan no tin fe, anto e ora nan ta bai tuma oro, nan ta kumpra i bende ora ei. Juist, pasobra wak, kòrda bon, awa ta kaba ku nan riba kaminda, set ta dal, nan ta kana, nan ta kana. Ta den auto airco, auto dushi dushi manera nos ta yegaba ku bachi ku flus iglesia, hombernan ki ta kana predica. Juist. Nan konoce Audi, nan konoce Toyota, nan sa nada dje koi, ta riba buriku o na pia i na pia nan a bai ku set, pero Dios di ami lo provee, kere. Mire, okay. Juist, amen. E ta bisa algu mas aki bou nan na Lukas bintidos, 35. E ta bisa, I el a bisa nan, Tempu ku mi a manda boso sali bai sin bolsa i sin saku i sin sandalia, boso tabatin falta di algu? I nan a bisa, Di nada, nada. Oh, kon, kon, kon por ta posibel di nada, nada? Si nan no a bai ku bolsa, ku ora bon, Hesus ta bisa nan, no bai ku nada, ni kuminda, ni garoti, ni saku di pan, di plaka, di túnika, nada èkstra tampoko. Awor Hesus ta bisa nan, Boso tabata tin falta di algu, no, ora mi a manda boso riba e obra misionero? Boso ta tin falta di algu? No! Nada, nada. Nada, nada. Ke nan a bai konfiando ku Dios ta sigurá nan pan i nan awa. Nan no ta tin falta ni di saku, ni di pan, ni di plaka, ni di ningun túnika. Ke men nada dje kosnan ku el a menshoná ariba, en bèrdat nan no ta tin falta di nan. Esta tremendo, no? Dushi, bo sa ora nos ta studia e kosnan asina aki paso nan ta inspirá fe den nos, mi ruman. Korekto, korekto. E kosnan aki ta nan ta inspirá fe den nos. Ke men tantu e predikador, so nan nan a bai kana evangelisá, prediká. Dus tantu e predikador komo e, dus tantu esun ku ta duna komo esun ku ta risibí mester tin fe. Amen. Hoor, ta tur, nos tur eigenlijk, mihó bisá, mester tin e fe di Hesus, e fe den Hesus tambe. Amen. Amen. Bo sa, lesando e tekst aki, mi a kòrda riba un tekst Kon Dios a, ora ku el a pasa e pueblo den Egipto, Egipto no, desierto, el a bisa nan mesun kos ku Hesus a bisa su disipelnan akinan. Laga nos ku e tèks rápidamente den Deuteronomio ocho. Deuteronomio kapítulo ocho, nos ta lesa versíkulo unu te ku te ku kuater. Boso perkurá di kumpli ku tur e mandamentunan ku mi a ordená boso awe, pa boso biba i multipliká, i drenta i poderá di e tera ku señor a hura di duna boso tatanan. I kòrda henter e kaminda ku señor bo Dios a guia bo den desierto e kuarenta añanan aki, pa e. Pa e humiyá bo i pone bo na prueba, pa haña sa kiko tabata tin den bo kurason i si lo bo a warda su mandamentunan, sí òf nò. Pari na un ratu. E disipelnan, no? Hesus a pone nan na prueba? Sí. Klaro! Paso nan por a, nan por a bira bisa tòg, bo sa kiko, nan mi pone un pida pan tòg den mi tas aki, mi ta skondé, mi ta bai kuné. Nan a wòrdu poné na prueba. Nan ta tin ku kere i obedesé e mandato di Hesus, pasobra ta un mandato, no bai, no hiba nada, ta un mandato, nan ta tin ku bai manera Hesus a bisa nan. Nan ta tin ku konfia, kere, obedesé. Mesun kos ku e pueblo. P'esei e ta bisa, e ta bisa pa e humiyá bo i pone bo na prueba pa haña sa kiko tabata tin den bo kurason, si lo bo a warda su mandamentunan sí òf nò. Versíkulo tres awor. I el a humiyá bo i a laga bo pasa hamber, i a alimentá bo ku mana ku bo no tabata konosé, ni bo tatanan no tabata konosé, pa e hasi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Señor. Amen. Ta kinan. Ba wak e si mi ta hopi. Sí, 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 sí. Loke ku, loke ku Hesus a Hesus a kontestá bisa, Satanas sí. ta djaki, e ta, ta, ta pará skibí mi ruman. Awor pa dal e tekst. Ta djaki Sí, ta sí, bin. interesante. Mateo 4, 4. Sí. Ta aki nan Hesus di kuné, Hesus di ku Satanas ta pará skibí ku hende no ta keda na bida so pasobra e ta kome pan. Tur kos ta dependé dje palabra di Dios. Bon manera? Amen. Awor versíkulo kuater. Versíkulo kuater ta bisa, Bo paña no a gasta na bo kurpa, ni bo pia no a hincha durante ku e di e kuarenta añanan aki. Dikon? Pasobra Dios a sostené nan. Den un momento di prueba, Dios a sostené nan. Dus e pañanan a keda kuarenta aña sin gasta. Te para skibí ki mi ruman. Wow. Bo sa, e kos ku ta para skibí ki, mi ta kere 100% den dje. Bo sa dikon? Mi mes tin paña ku sapatu kasi dies djespí kuain ainda. Bon bon intakto intakto. Ke mendi? Ke por bai dies aña intakto intakto e por kana yega trinta mas riba dje trankil. Mane a pasa ku Israel. So den desierto no ta tin toko pa bai kumpra. Ke men ta loke ku nan tabata tin, nan tabata tin ku kuida, anto Dios a zorg pa nan por pe ku nan e por keda intakto tambe. Nan ta tin ku konfia si den Dios. Esei si nan ta tin ku hasi. Amen. Awor, un sita ku mi ta stima masha hopi mes, pero e sita aki ta hopi poderoso ku mi gusta mi para ketu na dje awenochi. Ke pregunta ku Hesus ta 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 hasi na dje. Laga nos lesa e sita aki, Lukas diesocho, shete i ocho. Lukas diesocho ta bisa, Awor Dios lo no hasi hustisia na su skohínan ku ta sklama na dje di dia i anochi, i lo e tarda pa kontestá nan? Ma mi ta bisa boso ku e lo hasi hustisia pronto pa nan. Sinembargo, ora ku e Yu di hende bin, lo e haña fe riba mundu? Tremendo pregunta, no? Kemey Hesus ta konektá e, pasobra e ta kontando e parábola di e biuda akinan. Anto e ta konektá e kos aki ku su binida. Rumannan wak e? Pasobra e pregunta ta surgi ku ora ku e Yu di hende bin, kual ta Kristu, ora ku e bin, lo e haña kiko? Fe. Fe! A mira ku e fe ta bolbe bin dilanti? Lo e haña fe riba mundu? Ta un grupo hopi chikitu lo bai sigui tene n'e fe aki ora ku Hesus bi esnan ku ta na bida, mi rumannan. Pasobra e otro gruponan ei, nan a kumpra ku bende. Nan to, nan no ta obedesé Dios pa fe mas. Amen. E fe no ta ei mes. Amen. Di eigenlijk e ora ei, Argenis. Lokual un di e kosnan ku diabel ke debilitá eigenlijk ta nos fe. Juist. Pasobra e sa ku sin fe ta bira imposibel pa bo Agradá agrada Dios. Korekto. Sin fe bo no por kana e kaminda di santifikashon tampoko. Ta p'esei e lès a kuminsá mustrando ku e hustisia ta pa medio di fe, santifikashon ta pa medio di fe. Tantu teksto nos a kue ku ta mustra ku fe ta e klave den biba e bida aki. Pasobra ora bo no ta mira Hesus, Argenis. Juist. Bo no ta mira e Spiritu Santu, bo no ta mira e Tata, unda nan ta, e angelnan. Hesus a primiti ku nan ta bini na nos yudansa den Hebreo kapítulo unu. Oke, e spiritunan ku ta ministrá ta duna nos yudansa, pero unda nan ta, mi no ta mira nan. Anto e nan bo ta mira ku en bèrdat, p'esei Hebreonan djesun un ta bisa, Fe ta kere den algu ku bo no ta mira. Amen. Ma mira so, so, so dor ku bo no ta mira, wak e teksto aki, boso ta bisa, awor fe ta e siguransa. Ma mira, bo ta sigur, ok, bo ta sigur di un koko, bo wak e hòmber kologá na e pali. Ora ku e kologá ei, bo ta kere ora ku bo bis'é laga bai, e ta laga bai fásil. Mi ta kòrda un bia, rumannan ta tin un, mi di mes, mi ta bai un beki si Argenis, pa mi bai den esun di orashon. Juist, mi ta kòrda un bia ta tin un, un, un ilustrashon. Anto e ilustrashon ta bisa asina aki, ta tin un hòmber a kai for di un altura i despues el a, bo sa manera, el a keda pegá den un palu. El a dal wanta den un kos. Bonochi. Bendishon. Bendishon, te kin, te kin. Ah, ta den otro Zoom ku Bafrik. Ah, guarda mi, guarda mi mute, guarda, guarda. Ta kaya den awe un rato i djis pa laga. Nos ta simultaneamente aki aya konektá aki. Bo, mi ta sera aki, ami ta, mi ta djis ku e pida aki, despues mi ta bai den esun. Ok, dus e hòmber kai fe di un altura, Argenis keda wantá rumannan. Anto un stèm a bis'é en un dado momento, e no ta mira, tabata sukú, e no ta mira, anto ora ku un stèm a bis'é, kòrta e kabuya, anto bo ta kai abou riba tera, skapa. Dor ku e hòmber no ta mira, e di, No, mi kòrta e kabuya, mi ta dal abou muri, spata e abounan, pero e stèm ta bis'é, Kòrta e kabuya. Wèl, el a disidí ku e no ta kòrta e kabuya. E ta ta ei ei di suela. Ei ei di suela e ta ta. Pero dor ku e ta nochi e no por a mira. Mire, keme si el a kòrta el a keda na bida. Si el a kere, lo el a ke, lo el a haña bida. P'esei ta bisa fe ta e siguransa di e kosnan ku bo ta spera. Bo ta spera di wòrdu salbá, spera di di haña un milagro, spera ku Dios ta obedesé kontestá bo orashon. E ta e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira. Spera ku Dios ta obra den bo. Sin mira, sin mira. Juist. Ok, ok. Mi ta switch ora, Ergenis. Mi ruman. Bon, mi ruman. Danki, danki. Danki, mi brother. Ok, nos ta bai pasa riba dos parti mas hopi importante, mi rumannan, pa nos por bai terminá. Si nos mira bon, Beibel ta bisa nos akinanan algu mas importante, ku fe, e ta bisa, awor fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera, e konvikshon di kosnan ku hende, awor ke ta bisa? No ta mira. No ta mira. Mano wak e? Esei ta fe. Pero pa nos por komprendé kiko ta fe, lesa kapítulo diesun di Hebreonan kompletu sosegá pa bo por komprendé kiko ta fe. Awor, bo sa ku loke ku enemigu ke traha riba ami ku bo, manera Steven a bisa awor ei, ta pa debilitá ami ku bo su fe. Anto ora e debilitá ami ku bo su fe, nos ta bai ta duda den Dios. I ora bo nos bai ta duda den Dios, nos no por agradá Dios mas. I ora nos no por agradá Dios mas, mi rumannan, nos ta bibando un bida den piká bèk. Nos ta komprendé? Anto lógikamente ora e enemigu tin total viktoria riba nos. E ta reklamá nos komo di dje e ora ei, pasobra nos no tin viktoria riba piká mas. Pasobra nos no ta kere den Dios, nos no por agrad'é. Ban wak ku bèrdat duda enemigu ta trapa tin duda den nos anto duda ta piká. Promé ku mi bai ku e tèks pa mustra bo ku duda ta piká, mi ta mustra bo ku el a sigue ku nos Señor Jesucristo. Mi ke pa bo ban Mateo ku mi, kapítulo tres, kaminda Juan Bautista a boutisá Hesus, despues ku Hesus a wòrdu boutisá, un stèm a zona den shelu. Mateo kapítulo tres, versíkulo dieseis i dieshete. E ta bisa, I despues di a wòrdu boutisá, Hesus a sali mesora for di awa, i ata, e shelunan a wòrdu habrí, i el a mira e spiritu di Dios baha manera un palomba riba i keda riba dje. I ata, un bos for di e shelunan bisando. Ke bos ta bisa? Skucha bon. Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Ok. Kòrda bon, e tèks ta bisa, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Ken a wòrdu boutisá akinan? Mi bròder, ken a boutisá akinan? Hesus. Hesus. Antombra, ora ke bisa, Esaki ta mi Yu stimá, ta ken ta papia nan eri? Dios ta papia ku E Tata. Hesus ta su Yu stimá. E Tata, juist. Anto e ta bisa, Esaki ta mi Yu stimá. Pero awor e enemigu, e ta asina astuto ke di, Okey, esaki ta e Yu stimá, anto mi tin pone prueba riba e riba e palabranan ku a resoná aki. Pasobra kòrda bon, e Yu a manifestá den karni, e no a bai usa su mes poder pa su propio provishon. Hesus no a usa e poder divino ei pa su mes, el a us'é pa hende. Pero awor, kiko e enemigu a sali bisa Hesus e promé tentashon? Laga nos wak e, Mateo kapítulo kuater. Versíkulo tres. Versíkulo tres, tremendo. I e tentadó a bin i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, ordena e piedranan aki pa nan bira pan. Komo ke pensa mi ta Yu di Dios? Dikon bo tin ku kuminsá bisa mi koi? Bo ta para ketu puntra bo mes dikon e enemigu ta bis'é si bo ta Yu di Dios? Si bo ta Yu di Dios, hasi tal i tal. Lesa versíkulo seis. I a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, tira bo kurpa abou, pasobra ta pará skibí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, i den nan mannan nan lo karga bo pa bo no dal bo pia na piedra. Ke men di, Si bo mira bon kiko diabel ta hasiendo akinan di un forma astuto, e ke hiba Hesus na duda den e palabranan di su Tata. Paso Satanas sa ku e duda den e palabranan di su Tata, el a peka. Paso duda ta piká, mi rumannan. Bo por puntra mi kon ta posibel? Sí, duda ta piká. Mi ta bai mustra bo ku duda ta piká. Bo ta kòrda kiko e enemigu a kapturá mente di Eva kuné? Kontradesí e Palabra di Dios. Anto ora ku el a kontradesí e Palabra di Dios, kita pone Eva a kuminsá duda, Aha, ta p'esei Dios no ta tak'é pa nos kome den fe dje palu. Pasobra nos ta bira manera Dios. Bo ta kòrda? Eva ku Adam ta tin ku obedesé e palabra di Dios pa medio di fe kla. E no ta tin ku bai den diskutishon ku nan, bai splika nan ni nada. Nan ta tin ku konfia keda te nan un obedensia pa medio di amor. Anto esaki Satanas a trata di hasi ku Hesus, pero Hesus di kuné, Ta pará skibí, mi ta bai Beibel ku bo. Ta pará skibí. Bo ta trata di kita, kontradesí e palabra di mi Tata, mi ta sit'é pa bo den konteksto. Anto si bo mira, Hesus no a bai riba e loke ku el a bisa mes ku hende si mi ta yu, pasobra Hesus tabata sigur ku e ta yu kaba. Dus Hesus a bai riba e kosnan ku el a bin kuné, kuenti pan. Hesus a bai kuné ora i den esun ku nos a resa hoy, ku hende no ta biba solamente di pan. Zuiver, zuiver, mi ruman, manera bo a bis'é. Ke men Hesus no a bai den diskutishon ku Satanas, Ni e no bai para argumentá kuné, ni kombersá kuné. Si bo mira bon, Nos no tin ku por kòmbersá ku diabel, mi rumannan. Pasobra ta na kòmbersá ku Satanas nos ta kai den piká. Pasobra ta esei ta loke kel hasi ku Eva. I Hesus, ora ku, wak, Beibel ta mustra bo, no? Ora ku bo, ku bo sita Beibel den konteksto pa diabel, e no por ke kos ei. E no por ke koi. E ta tin ku bai. Op gegeven moment ta tin un bai laga Hesus pa un ratu. P'esei den Santiago Beibel ta bisa, Someté boso na Dios, e enemigu ta hui for di boso. Awor, ban wak ku mi ku ta bèrdat duda ta piká. So Argenis ba ba bis'é kos, pero mi ke pa bo mustra mi bíblikamente. Oké, ban ku mi. Romano kapítulo dieskuater, versíkulo bintitres. A mi pone riba e pantaya akinan pa boso a les'é huntu ku mi. Nos ta les'é huntu. Romano dieskuater, versíkulo bintitres. Ma esun ku ta duda ta keda konsiderá, ta keda kondená si e kome, pasobra su komementu no ta bin di fe. I tur loke no ta bin di fe ta piká. Nos a mira ki ta bolbe bin dilanti atrobe? Ki ta bolbe bin dilanti atrobe? E fe. Kiko fe ta atrobe? Fe ta, kiko fe ta atrobe mi rumannan? Kiko fe ta? Fe ta e siguransia, ke men siguransia den Dios, no? Di su palabra, di su promesanan. Siguransia di e kosnan ku nos ta spera, pero e konvikshon di e kosnan ku nos no ta mirando. Pero nos tin e siguransia, nos tin e konvikshon. Awor, si e konvikshon i e siguransia aki no t'ei, nos no por agradá Dios. Anto e ora ei, si e fe no t'ei, kiko nos tin? Duda. M'a lubidá di pone suprayé akinan pa bo. Duda e ora ei nos tin. Pasobra Pablo ta bisa, Ma esun ku ta duda ta keda kondená si e kome, den konteksto di komementu e ta pone, e ta bisa pasobra su komementu no ta bin di fe i tur loke no ta bin di fe ta kiko? Piká. Piká. Rumannan wak e? P'esei nos tin ku biba pa medio di fe i laga e fe obra, mi rumannan stimá. Awor, den e parti di santifikashon aki, E fe ta bin dilanti pasobra nos tin ku kere. Kòrda bon, nos no ta mira ainda e proseso di santifikashon, pero nos tin ku kere ku e ta bíbliko, ku Dios a bis'é, anto ku Dios por obra e kos ei den mi bida. Amèn? Nos tin ku kere den dje. Laga nos ban wak un tèks kaminda Hesus a papia bisa e muhé lo siguiente, Markos nuebe, 23. I Hesus a bis'é, Si bo por. Tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. Kiko? Tur kos ta posibel, sin eksepshon. Tur kos ta posibel pa ken? Esun ku ta kere. Nos tin ku kere, Yori, òf no? Anto si nos ta duda òf nos falta fe, nos tin ku roga pidi Dios duna nos e fe ei. E fe ei, mi ta pidi rumannan pa keda te na final, despues di e studio aki, pasobra na final mi ta bai pone un kantika, anto meditá riba kada letra dje kantika. E ta konta di fe. Nos ta bai mira, mi rumannan, ku nos tin mester di fe. Nos mester kere den Hesus. Nos mester kere den e promesanan di su Palabra. Mientras tanto ku e enemigu ta trata di krea duda den nos mente, nos tin ku kuminsá resa mas, pidi Dios pa inspirá fe den nos, duna nos un fe inkebrantabel, pasobra nos sa ku sin fe nos no por agradá Dios. Anto nos ke agradá Dios, pero nos tin mester tin e fe ku ta obra ei, mi rumannan. Nos ta bay pidi Dios awenochi p'esei, den orashon. Ke men tur kos ta posibel pa ami ku bo awenochi ku ta kere. Amen? Ok. Ma, Mateo nuebe 22. Ma Hesus a drai wak, i mirando e, el a bisa, Mi yu, tene kurashi, bo fe a salba bo. I mesora e muhé a bira bon. Ke men si nos mira bon, I ke fe ta hiba nos na dje? Salbashon. Amen? E fe ta hiba nos na salbashon. Mi, dami ku un tekst pa bo rapidamente. Um, 2 Timoteo 3. 2 Timoteo 3, versíkulo 16 i 17. Wak unda e fe ta hiba nos aki, mi ruman, e Palabra di Dios. Ta bisa, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta Sorry, útil sorry, pa. mi brother, djesinku amo. Djesinku, djesinku i djes, te djeshete. Oké. I ku tur, i ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu, kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe. Pa, na unda e ta hiba? Na salbashon. Pa? Medio di fe. Pa medio di fe. Bo a wak ke? Ta p'esei Hesus a bisa e muhé, Mi yu, tene kurashi, bo fe a salba bo. Bo a wak ke? Ta p'esei Pablo ta bisa kinan tambe, E salbashon hiba na salbashon pa medio di fe ku ta den Kristu Hesus. P'esei ta sigui bisa, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa duna siñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia, awor ta bin, pa e hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. Amèn? Ke si nos mira bon, mi rumannan, E fe den Hesus ta loke ta salba nos, e ta kura nos, e ta renobá nos, e ta transformá nos i e ta redimí nos, mi rumannan stimá. E fe aki. Amèn? Oke, laga nos lesa un sita, poderoso sita. Nos ta bai ta terminando. Oke, ke sita ta bisa, mi ruman? Kiko e pluma inspirá ta bisa nos tokante loke nos mester siña e pueblo di Dios? Esa, esa simple fe ke toma a Dios en su Palabra debe ser alentada. El pueblo de Dios debe tener esa fe ke se apoderará del poder divino, porque por gracia sois salvado, salvos por la fe, y eso no de ustedes, es el regalo de Dios. Efesios 2, versículo 8. Aquellos que creen en Dios, que Dios por el amor de Cristo ha perdonado sus pecados, no perderían, No deberían. no deberían por la tentación dejar de presionar para pelear la buena batalla de la fe. Su fe debería fortalecerse hasta que su, su vida cristiana, así como sus palabras, declaren la sangre de Jesucristo. Nos limpia de todo pecado. 1 Juan 1, versículo 7. Amen. Paso e ta bisa bo, si bo analisa bon ke el a bisa, e ta bisa ku E fe simpel ei ku ta wòrdu tumá di Dios den Su Palabra mester wòrdu alentá. E ta bisa e pueblo di Dios mester tene e fe ei ku ta wòrdu poderá dor di e poder divino. Pasobra e ta bisa pa medio di grasia, pa medio di grasia nos ta wòrdu salbá, pa grasia nos a wòrdu salbá dor di fe. I esei no ta di nos, e ta un regalo di Dios. Anto e ta bisa, Esnan ku ta kere ku Dios pa e amor di Kristu a pordoná nan pikánan, nan no mester pa tentashon stòp di preshoná e bataya òf e lucha, e lucha den lucha den e bon bataya di fe. Ke men eigenlik, mi rumannan, Mas e kos aki ta pasa den mi tambe su bida, mi rumannan, pa bo komprondé ku mi ta ser humano mesun kos ku bo. Mi tambe tin mi lucha, mi tambe ta yami den tentashon, mi tambe tin ku lucha ku e ami ku ta bringa den mi aki, mi tin mi karakter, tur e kos ta ei. Pero loke ku mi ta roga Dios ta, òf ku mi ta hasiendo ta, lucha ku Dios den orashon. I mas tenso e tentashon ta bira, mas nos tin ku lucha pa medio di fe den orashon, konfiando ku Dios ta bai duna nos e viktoria i e salida pa e tentashon ku nos ta haña nos den dje. Ei, mi rumannan, einan nos tin ku yega komo kristiannan. Rumannan ta komprendé? Mi ta kere e tema aki di fe le bai ta sentrá den tur nos estudionan. Den tur nos estudionan nos ta bai toka e tipo di di tema aki di fe, pasobra bo ta mira ku e fe ta obra, e fe ta sana, e fe ta kura, e fe ta tur kos. E ta salba nos tambe. Amen. Mi ruman, mi no sa ku abo ta tin pregunta òf bo kier a Sí, mi komentá tabata ke algu. djis puntra bo si bo por a hala e slide bek na esun di fe. Kiko ta fe pa mi por screenshot i ya mi ta us'é. Esaki? Sí. Esaki. No, ami kier a gradisí pasobra Dios ta keda obra, Dios ta keda papia atrabes di su palabra i mi ta Amen. tin e dianan aki ta bat, lanos bisa batayá ku algu anto den e les djawe Dios ta mustra mi atrobe ku hey, fe, keda ku bo fe Amen. pasobra ku e fe ta ku bo mester tin e siguransa di kosnan ku bo no a mira ainda. Mhm, mhm. So, esei mi ke yama Dios danki p'e pasobra el a el a papia atrobe un bia mas ku mi. Amen. Danki na Hesus. Gloria na Dios. Mi ta kere Dios a papia ku nos kada un awenochi pa nos por kere siegamente den dje, den su promesanan ku e ta bai kumpli ku nan den nos bida. Pero un kos si mi rumannan, Dios ta verwagt e koperashon humano. Pasobra Spiritu Santu ke obra, pero nos tin ku permití e obra den nos bida. Nos tin ku trata di entregá sin reserva na Dios, akudí na e trono di grasia, lucha ku Señor den orashon. No stòp di resa, mi rumannan. No stòp di resa. Ku bo ta malu, tin dia bo ta mi ta mes ta ta malu siman pasá, mi kasá tambe ta ta basta malu, bo ta no ta sinti eigenlijk gana pa bai resa, ni abri Beibel. Pero nèt e momentunan ei nos tin ku resa mas tòg, òf hasi e esfuerso anto pa bai resa, ku ta riba bo kama, òf ku bo ta ku bo tin e Beibel, bo ke ku'e den bo man, abi'e den bo telefòn numa, pero trata tòg di konsagrá bo bida na Dios asta den bo malesa. Nos ta kòrda Jòb tòg? Ku yaga, ku tur tipo di prueba, el a sigui lucha ku Dios den orashon. Anto e pueblo di Dios na final di historia aki, mi rumannan, promé ku e marka dje bestia sali, ku e antikristu kuminsá persiguí e pueblo di Dios, ya kaba nos mester a alimentá un fe inkebrantabel, un fe na prueba di tur kos. Pasobra Hesus a bisa, Ora ku e Yu di hende bin, lo e haña fe riba e mundu akí? Anto Beibel ta bisa nos ku e pueblo di Dios ta bai tin e fe di Hesus. Anto mi ke sera ku e teksto ei. Revelashon kapítulo diesdos, kapítulo dieskuater, sòri, versíkulo diesdos. Mañan ku Dios ke nos ta sigui ku part dos di es tema aki, mi rumannan. Revelashon kapítulo dieskuater, versíkulo diesdos, mi bròder, ke ta bisa? At'akí e perseveransia di e santunan ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Nan fe den Hesus. Nan ta obedesé Dios pa amor, wardando su mandamentunan, anto e fe ku ta kana huntu ku obedensia, bo no por separá nan. Den Hesus. Anto si bo mira bon, Juan ta menshoná e santunan aki den e konflikto final. Esnan ku ta adorá e bestia i risibí su marka. Anto na final e hendenan ei lo sufri e ira di Dios. Pero e ta bisa, Ata aki e perseveransia, es desir, e lucha, e perseveransia den fe, wardando e mandamentunan di Dios i e fe den Hesus. Humano wak e? Tremendo. Si tin petishon di orashon ku bo a komprondé ku Dios a hasi un yamada awenochi riba bo bida, ku bo tin ku entregá bo bida na Señor awenochi, bo sa ki mi ta mirando último dianan aki mi rumannan? Hopi hende hopi serka di di mi i mi kasá, famianan, konosínan ta bayendo lagando e mundu aki òf nan a laga e mundu aki. Hopi hende ta muriendo rondó di nos. Hopi pero hopi hende mes mi rumannan. Unda ku mi mira awor aki mi ta mira rest in peace. Mi rumannan, bendishoná i felis nos ta ku nos por drumi den Señor. Bendishoná i felis nos lo ta, pasobra nos lo no sufri e di dos morto. Mi apelashon ta awenochi, mi yamada ta, si bo a skucha e bos di Dios, no sera bo kurason. Dal e stap den fe. Laga e fe obra. Sa ku Dios a bisa e ku a kuminsá e obra den bo, e lo termin'é. Solamente entregá, solamente konfia, solamente papia ku Dios den orashon, solamente obedesé su bos. Vinkulá bo mes ku rumannan ku ta stima e Palabra di Dios. Kompartí e fe, kompartí loke ku bo a risibí. Mi ruman, bo ta bai mira ku bo ta bai haña un poder ku bo no sa ta di unda ku a bin. Den bo ku ta obra, ku diripiente bo no ta sinti e ku bo ta ta sinti mas. Òf bo no ta huma e ku bo ta ta huma mas. Bo no ta bebe mas. Bo ta, ke, men, e ku e lucha ku bo tin, e mi no sa ki lucha bo tin awe nochi, mi ruman. Pero un kos mi sa si ku tur kos ta obra pa bon pa esun ku ta kere i ta stima Dios. Mi a bisa ku mi ke sera ku e último tèkst aki, pero mi ta yami impulsá pa lesa e último tèkst aki pa bo, ku ta den Romano. Mi tin ku les'é pa bo, mi tin ku animá bo ku e tèkst aki. Ban ku mi den Romano kapítulo ocho. Bo ta lesa e último tèkst pa mi, mi bròder. So Dios a mustra mi ku e tèkst aki ta pa un hende awenochi. Romano kapítulo ocho, versíkulo bintiocho. Bintiocho? I nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esun ku ta stima Dios, pa esnan ku ta yamá segun su propósito. Ke men di awe nochi nos ta kere i konfia ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa ami ku bo ku ta stima Dios i ta kere den dje firmemente. So ami ker agregá tòg un versíkulo, versíkulo 38 ku 39. Pasobra mi ta 38 i 39? Sí, pasobra mi ta konvensí ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipadonan, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, ni altura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo por separá nos for di e amor di Dios ku ta den Kristu Hesus nos Señor. Amen! Amen, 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 amen. Mi ruman, no tin nada, nada, nada ku por separá nos for di e amor di Dios aki ku ta den Kristu Hesus. Nada, Pablo a bisa. Amen? Esei nos ta kere. Awenochi, si bo ke hasi un orashon spesial, bo ke pa nos por resa pa bo, pa kua lucha ku bo por tin, òf pa un gradisimentu na Dios, pa un viktoria ku bo a haña ku Dios a obra den bo bida, bo por pone e petishonnan den e chat. Nos ta bai ta resando riba esaki na awenochi, mi rumannan. Nos ta bai resa, anto despues ku nos resa nos ta bai pasa pa e kantika. Òf no, mi ta bai pasa pa e kantika miéntras tantu ku rumannan ta pone e petishonnan di orashon. Pone bo petishon di orashon, so nos ta bai resa awe nochi riba nan, mi rumannan. Awe nochi Dios ta bai duna nos viktoria. Desde awe nochi pa dilanti, Dios ta bai duna nos viktoria riba kua lucha ku nos por tin den nos bida. Kua preokupashon ku nos tin, awe nochi Dios ta bai obra, mi rumannan. Nos ta kere esei. Un rato. Pone petishon na mi rumannan, mientras tanto nos ta meditá riba e kantika aki. Mi ke pa bo para ketu na e letranan. Sí, pone bo petishon di orashon pasobra nos ta bai resa riba nan un bes aki. creeré en el Dios de los milagros y aunque todo sea contrario, sé que en mí estás obrando. Yo confiaré descansando en tus promesas, aun en medio de las pruebas, pues tu gracia me sustenta. Dame la fe que transforma, que restaura, pelea y gana mil batallas, fe que mueve las montañas. Esa fe que cree aunque no vea nada, en la tormenta está en calma y en la mazmorra canta. Dame esa fe. Esa fe. Uh, yo creeré en el Dios de los milagros y aunque todo sea contrario, sé que en mí estás obrando. Amèn i amèn. Si nos mira bon, e kantika ta konta nos dje tipo di fe ku nos kada un komo kristian mester tin, mi rumannan. Mi ke pa bo ripití un orashon ku mi awenochi. Sinseramente bo ta deseá e fe ku Michelle a kanta un kantika inspirá den e kantika aki? Mi ke pa bo ripití e orashon aki ku mi awenochi. Bisa huntu ku mi kaminda bo ta, Tata Eterno, siña mi konfia den bo kada dia di nobo. Sí, Señor, tur e dianan di mi bida, pa mi por tin e konfiansa semper ku di bo mannan nada no por skapa. Tata Eterno, yuda mi kere semper den bo poder, pa asina mi por keda aferá, pegá, duru na e speransa di bo maravioso promesanan. Tata Eterno, duna mi e fe ku ta transformá. Duna mi e fe ku ta restaurá. Duna mi e fe ku ta lucha i gana mil bataya. Eterno Dios, e fe ku ta move montañanan. Duna mi e fe ku inkebrantabelmente ta superá tur kos. Duna mi e fe purbá den kandela i ta sali purifiká. Duna mi e fe, o Señor mi Dios, ku ta kere ounke mi no ta mira nada. Duna mi e fe, o Señor, ku den tormenta mi ta keda den kalma, mi ta keda kalmu. Duna mi e fe ku den sekura mi ta keda sasiá. Duna mi e fe pa mi ta manera e palu plantá kantu koridanan di awa bibu. Duna mi e fe, Señor mi Dios, ku den masmora, den lugánan skur, ta sigui kanta. Eterno Dios, duna mi e fe aki. Mi tin mester di e fe aki, Señor. Mi ta konfia den Bo, o Dios di milagernan. Mi ta konfia den Bo promesanan, Señor. Ounke tur kos ta parse lo kontrario, mi sa ku meimei di e pruebanan ei, Bo ta obrando den mi, Señor. Señor, duna mi poder, duna mi e forsa pa mi sigui konfia, deskansando den Bo promesanan. Aun meimei di e pruebanan, pasó, Señor, Bo grasia ta sostené mi. Danki, Señor Hesus, pa e fe maravioso aki. Amèn. Mi rumannan, e fe ki nos tin mester. E fe aki nos tin mester. Laga esaki keda komo nos orashon diario. Sí, mi rumannan. Laga esaki bira nos orashon kontinuo na trabou, na kas, ku kasá, ku yu, problema, sin problema, den tur sirkunstansia i momentunan di nos bida, momentu bon i momentunan ménos bon, laga nos sigui konfia firme den nos Dios. Pasobra nos sa den ken nos a konfia i ken nos a pone nos konfiansa den dje, e Dios eterno, e Soberano, e Todopoderoso ku a kuminsá un bon obra den nos, Esun ku ta sigui obra i hiba e obra aki na perfekshon te na binida di Hesus. Den e Dios ei nos ta kere awenochi, mi rumannan. Mi kurason ta regosihá den Señor awenochi, pasobra mi por a studia Su Palabra un bia mas ku rumannan den tur trankilidat i humildat, i no esei so, ku nos por tin entre nos akinanan algun persona ku mi kurason ta regosihá, mi ta sumamente kontentu ku mi ta mirando nan den e Zoom aki. Muy espesialmente un ruman muhé di nos ku hopi aña nos no a mira, Indira, mi ta sumamente kontentu ku bo a toka parti den e lès aki. Tur honor i gloria sea na nos Dios. Nos ta bai ta resando awor aki, mi rumannan, pa e petishonnan ku a wòrdu hasi den e chat. Mi ta bai pidi mi ruman Bertje ku e por kompañá nos den un palabra di orashon. Dios a mira tur e petishonnan aki kaba ku a wòrdu poné den e chat aki awenochi, mi rumannan. Nos ta wak ku nos por pasa riba nan. Pero sa ku Señor a lesa bo pensamentu, bo deseo, bo tristesa, e sa di dje tur kos, anto plus loke ku bo a skibi. No rabia ku nos si akaso nos faya un di nan. Nos ruman Bertje, bo ta deseá di dirigí nos den un palabra di orashon pa e petishonnan aki? Sigur. Danki, mi ruman. Tata Santu, Tata di amor, nos ta yama bo danki awe, Tata. Tata, danki ku bo t'ei presente. Danki ku bo a guia nos kada un akinanan, ku bo a pone nos bini den e Zoom aki aki, Tata, pa bo laga nos tende di bo palabra, pasobra bo sa den nos kurason, nos kada un ku tin falta di un tiki fe. Tata Santu, mi ta pidi bo, supli na nos e nesesidat di fe ku nos tin. Duna nos kada un e fe ku abo ke pa nos tin, Tata. Tata Santu, bo Palabra ta bisa ku promé ku nos pidi bo algu, promé ku nos sak'é fe den nos boka, ya bo sabi e tur. Tata, mi sa ku bo sa kada un dje petishonnan di nos kada un presente aki, Tata. Supli nos nesesidatnan ku nos tin. Tin rumannan ku tin falta di fe, Tata, duna nos mas fe. Duna nos e fe ku abo ke pa nos tin. Bo a bisa ku si nos tin fe ta manera un simia di mòster, nos por hasi hopi kos. Awèl, Tata, nos ta pidi bo pa bo duna nos un fe ku ta mas grandi ke simia di mòster, ku ta mas grandi ke e palu mes di mòster, Tata. Tata, mi ta pidi bo pa tur esnan ku ta sinti kebrante di salú, Tata Santu, pone bo man sanador riba nan. Segun bo boluntat, kura tur doló, Tata. Aliviá tur kurason, Tata, ku tin doló. Tata, mi ta pidi bo pa tur mama i tata di famia. Pone bo man santu riba nan. Duna nan sabiduria ku ta bin di bo pa guia nan famia. Tata, mi ta pidi bo pa tur esnan ku ta pidi liberashon. Tata Santu, nos ta sigur ku bo ta presente pasobra bo a bisa ku kaminda tin dos òf tres reuní den bo nòmber einan lo bo ta. Awèl, Tata, nos ta mas ku dos, nos ta mas ku tres. Tata, nos sa ku bo t'ei, p'esei nos ta bini ku nos petishonnan bo dilanti. Tata, tin hopi hende ku no a skibi nan petishonnan, pero abo sa nan riba nan kurason. Tata, kumpli ku nos petishonnan. Tata, esnan ku ta pidi bo pa nan Situashon di kas, Esnan ku tin mester e kas, Tata Santu, duna nan un kas segun Bo bendishon. Tata Santu, nos ta gradisí Bo pa tur e kosnan ku Bo a hasi pa nos, tur e bianan ku Bo a salba nos for di desgrasia, Tata, tur e kosnan ku Bo a duna nos ku nos no ta ta meresé. Tata Santu, danki. Danki pa tur loke ku Bo ta hasiendo. Danki pa tur loke ku Bo a hasi. Danki pa tur loke Bo ta bay hasi, Tata. Akinan nos ta pidi bo pa hendenan ku a pidi pa liberashon, hendenan ku a pidi pa pas, hendenan ku a pidi pa salú, Tata. Hendenan ku tin mester bo pas, Tata, bo a bisa ku bo ta laga nos pas, ku bo ta duna nos esun di bo. Tata, duna nos bo pas pa ora ku nos ta pasa den problema, kiko e problema por ta, pa nos ta na pas, pa nos ta lampinan i lusnan riba standarte pa hende por mira Abo den nos, Señor Hesus. Den bo nomber nos ta pidi. Tata Santu, yuda esnan ku tin ku mester di yudansa ku skol. Yuda esnan ku tin mester yudansa ku kas un bia mas. Yuda esnan ku tin mester yudansa ku nan trabou, Tata Santu. Yuda esnan ku tin mester hala mas serka bo, Tata. Yuda nos famianan. Nos tin famianan ku nos ke pa hala serka di bo, Tata Santu. Toka nan kurason, laga bo Spiritu Santu konvensé nan pa nan hala serka di bo, Tata, pa un dia nos tur por ta den bo Reino. Tata, duna nos repentimentu berdadero di tur nos faltanan. Tata, mi ta pidi bo, kubri nos ku bo sanger presioso, bisti nos ku bo armadura, Tata, pa tur flecha ku enemigu tira riba nos no yega na nos, Tata Santu. Tata, tene nos man i kana ku nos riba e kaminda di e mundu aki. Tata, nos ta pidi bo pa tur esakinan. Tata, si mi a lubida algu, abo si sa tur. Tata Santu, den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi bo nan i nos ta gradisí bo fe awor aki, Tata, pasobra nos sa ku bo ta un Dios ku por hasi muchu mas di loke nos por pensa òf maginá. Tata, duna nos pasenshi pa nos warda ora ku ta bo momentu pa duna nos loke nos a pidi, Tata. Tata, danki un bia mas mi ta pidi bo pa tur e kosnan ku bo ta hasiendo pa nos aki. Danki pa tur esnan ku ta ku bo ta bai hasi tambe. Nos ta pidi bo, Tata, awor ku nos ta bai Kita fe otro pa bo cuida nos den soño, laga nos drumi dushi, laga nos drumi y lanta yen di energia mañana Dios ke pa nos sigui nos caminda den bo nomber, Tata. Gloria y gradicimento na bo den nomber di Cristo Jesus nos ta pidi bo y gradeci bo, Tata. Amen. Amen, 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 amen. Danki, danki mi brother pa e oracion. Nos ta confia cu Dios ta scucha i e ta kontestá segun ta su boluntat i su tempu. Amèn. Oke, nos ta bai pasa korto asina i pa e rumannan ku ta tin pregunta kisas òf ku tabata tin un testimonio òf ku ker a komentá algu, nos ta bai pasa espasio ora ku nos ta abri micnan pa e rumannan ku ta deseá pa hasi esei. Sí? Tabata tin pregunta mi rumannan òf bo ker a komentá algu ku nos? No, no tin pregunta. Primero ruman Lucira abri su mic. Ruman quiere papia algo? No, ok. No tabata tin pregunta mi rumannan, bo no quiere comenta nada tampoco? Ta tremendo, vi Sergio. Ay, ta ta mane bo bisa ei. É, ta tremendo explicando. Sí. Boa noite, rumana. Ruman Paulina. Boa noite. Boa noite. Ele estava, estava tremendo, tremendo, bom explicar. Deus ajuda nós para nós por ter fé. Amen. E fe ta ya. E fe nos tin mester. Amen. Sigur, sigur. E, e mucha muhé Lucira ahí, ta di Boneiru e ta, pero mi no, e habla su mai, pero mi no sa ku di kon e ta papia. Of ora ta e papia, Oh. anto no e ta tene su stem. Oh, ok. Si, si, ta un ruman adventista e ta. Si. Oh, ok, ok. Nos ta hopi kontentu di tin e rumannan aki huntu ku nos awenochi. Sigur, sigur. Mi ta kere atardi ei bandanan ainda na Caribe ei. Nos ta sumamente kontentu ku e rumannan ta vòlg. Si. Ok. Danki, hermana Paulina. Ruman Hermano, tambe, su danki pa e presencia tambe orashon ta ku asina nos. bunita. Amen. Amen, amen. Ok, si no ta tin mas komentario òf observashon, pregunta, nos ta bai terminá. Nos ke animá rumannan ei pa mañan ku Dios ke ochor, mesun horario, riba e Zoom aki mes, pa nos por reuní huntu, pa asina ku nos por studia Dios su Palabra i nos por terminá e di dos parti tambe di e tema aki, pasobra nos no a kaba kuné. Ok? Mañan ku Dios ke nos ta bai studia un tiki asina e héroenan di fe, kon e hòmbernan aki i asta muhernan a alkansá un fe inkebrantabel manera Enòk ku a kana ku Señor. Amèn? Mi kier a animá bosan pa mañan ku Dios ke nos por reuní bèk ku otro. Laga nos resa e ora, mi rumannan. Ruman, ruman. Sí? Argenis, e kantika. Kua kantika, hermana? Ruman mi ta bai, ruman ta bai, of el a toka kaba net, por ta net me lanta bira bai el a toka. Sí, nos a pone kaba, pero mi ta bolbe pone pa ruman atrobe, Pone, spesialmente. pone, eso net me lanta bira bai bin bek. Ok, mi ta bolbe pone pa ruman. Mi ta bai resa wak yor, manera mi kabi resa mi ta pone, nos ta skuch'é di dos bia. Bon, ruman. Bon? Danki. Ok, nos ta resa. Amante Tata ku ta mora den alturanan di sielo, o eterno Dios, danki pa awe nochi ku bo Spiritu Santu a manifestá den kada kas, kada kurason. Bo a papia ku nos awe nochi, bo a inspirá fe den nos, i awe nos ta bai drumi regosihando, o Dios, den bo promesanan. Sí, Tata, pasobra nos a disfrutá di e bankete di bo Palabra, Señor. I bo Palabra ta bisa, Señor, ku nos ta ward'é den nos kurason pa nos no peka kontra bo. I manera Yeremías a bisa, nos a haña bo palabra i a kom'é, i esei ta di delisia pa nos alma, Señor. P'esei, Tata di amor, laga bo bo palabra por keda duru ankrá riba tabla di nos kurason i ku bo yuda nos hinka den práktika loke ku bo ta ministrá na nos kada dia di nobo. Danki pa bo amor. Danki pa bo grasia i bo miserikòrdia ku ta alkansá nos kada dia di nobo, o Eterno Dios. Keda ku nos, o Dios, duna nos e fe, e fe ku ta obra, o Dios, den tur sirkunstansia, e fe ku ta kere ounke no ta mira, e fe, o Dios, ku ta sigui spera riba bo promesanan, e fe, o Dios, ku bo a bisa ku e santunan mester tin. ku nos ta fihando nos wowonan riba Kristu, kende ta e outor i kumplidó di fe, Señor. Tata, danki. Danki pa hasi esaki posibel den nos. Keda ku nos pa resto di e anochi aki i reuní nos bèk mañan, o Dios, pa nos por bolbe sinta na pia di Kristu i risibí mas di dje. Bendishoná kada un alma ku a studia awe huntu ku nos bo Palabra i esnan ku ta studia esaki den futuro, nos ta pidi bo bendishoná nan di un manera spesial. Keda ku nan, o Dios, pa resto di e anochi aki nos ta pidi den nomber di bo Yu Cristo Jesus. Amen. Amen, amen. Ok, nos ta escucha e cantico un bia mas, mi rumannan. Danki, danki mi ruman. Padre, enséñame a confiar en ti y saber que de tu mano nada escapa. Mm. Padre, ayúdame a creer en tu poder y quedarme aferrada a la esperanza. Dame la fe que transforma, que restaura, pelea y gana mil batallas, fe que mueve las montañas, esa fe que cree aunque no vea nada, en la tormenta está en calma y en la mazmorra canta. aunque todo sea contrario, sé que en mí estás obrando. Yo confiaré, descansando en tus promesas, aun en medio de las pruebas, pues tu gracia me sustenta. Dame la fe que transforma, que restaura, pelea y gana mil batallas, fe que mueve las montañas. Esa fe que cree aunque no vea nada, en la tormenta está en calma y en la mazmorra canta. Dame esa fe. Esa fe. Yo creeré en el Dios de los milagros y aunque todo sea contrario, sé que en mí estás obrando. Amén, amén. Amén y amén. Un Juan 5, 4. Leseo ora bosan tin chance. Nochi, mi ruman. Feliz anochi, mi rumannan. Te mañan ku Dios su poder. Te mañan ku Dios su poder, Feliz.